sam je tek onomad čuo. Jednom 9 dana nije bez motora išao nigdje. Kažu da je noge držao gore. Imao je svoga skuterlonca, vozio ga i noću i danju, dal po cesti ilo ranju, dal kod bose ilo luku, vozio ga, kažu, i bez ruku. I još danas juri ulicama, svira trubi za friž djevojkama. Kaciga mu oko glave kao pamet da mu štiti, al se nije dao prevariti. Nikad nije pio prije, jer nikad para imao nije. Nikad pijan išao za volanom, nabio se uz auta, kladili se mi u gajbu. Taj će čovjek ljubit šofer šajbu. Skuterlomac ni slutio nije. Da, volio je dići gazodaske, love nije dao na izlaske. Jebeš pivo i cigare, na gorivo stuče pare, na gorivo štedo nikad nije. Mlad je, kažu, bio kad se slupo u auto Alfe 156. Dobio je stih na netu, pročulo se to po svijetu. I još pamte šta je zadnje rekao. Džaba bilo 2 traka, džaba bilo 100 koraka, kad ja nisam razmak dalje držao. Džaba bilo žuče džape, kad su rekli daj se pazi, ostavit ćeš glavu ti na stazi. Džaba bilo teretane, u bolnici sad provodi dane. Moj krajina gleda nebo svoga skuterlonca, nama gajba već je prazna, još se nismo otrijeznili, a on jadan sjedi žedan gladan. Još se sjećam djevojke u bijelom, dok mu mjeri temperaturu. Skuterlomac još ga čeka, hoćel doći iz daleka, hoćel sjesti opet kao nekad. Sa žicama u rukama, s ožiljcima na nogama, jedva čeka da ga opet sjaši, da ga vozi noću danju posred ceste po oranju. Jedva čeka da mu kaže sorry. Tako završe svi naši motori. Jedva čeka da mu kažem sorry. Tako završe svi naši motori. Znate li priču? Znate li priču o Ivanu Krajini? Ja sam je
tek onomad čuo. Da, još je danas ulicama strah i trepet za životom. Krajina je opet na nogama. Da, još danas se opametio nije. Još dan danas je kao prije.